Kalanmei gayna ta. Tau ai RCFD Men Society tuang football team. CDCD Men's kaliammei ta North Delhi thang football kalan akhiam ta khang tau ai bus reserve swna South Delhi khou ruina tat bam the, asat mak khou. Ana, kapiang puni the. Meic gayna mei, ningtowlou bam nuh e. Heikumna hei a players guay the, blue color cheer swlou nimei, supporters, jersey pang ke thu kiau mak ding the. Za naimei. Last bencher. Minority jersey bammei ni, kachun pu tuang jersey. RCFD, Men's Department. Oh. Thei kani zauclou ni kha. Thei kani zan with jersey number. Nai mazai khou sa thu ai sam khou, sam khou thei khou dinglou the. Sam khou, back sam khou kathum kina pu khou ta len pu nai nai. Not like that. You hold the baby upon the Takan hei. Giu lau takan hei. Hey, giu lau hei. Au ni, handball ni, hei, handball. Katin nang ta. Goal, goal tu zau zau tai. Goal kanai na di ai. Goal kanai na di tu. Kai padi dai za di ai. Zau dai. Oh, okay. Thank you. Thank you. Lau zau khou. Ui. Ui. Ta hou ngamlouna kai hatna khang neihla na taw gay tuang the. Oh. Ngammei guay lun ta. Run ramei twna de, lungning khou neihla bam gay tuang de.